lagip ti napalabas. Hello manen papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intaikan biag ita, ket nagapo kanipagayam tayo adani, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kamanpay akablaawan iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Ilingat na kumalatan itinagan adani. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko maipapan ken ayat. Gapu iti kinaman nanginom ko naamamok ni Karen iti maysa a pagiinuman. Agkaaruba kami laeng iti ili. Inaram ko daytoy ket inaklon nakmet adagos. Inyawid ko nga rod iti balay ko, ket nagden na kami iti lasod ti 3 a bulan, sakbay a napagnumwan mi ti panagadal na ijay syudad. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. O anya, magustom ka di matlatiin nalak nga apartment para kan ka, Karen? Nakapimpintas, ken naglawa. Mayat pa'y ti lokasyon na. Agyaman ak unay, Dani. Awan ang yaman na. Pakaragsakak ti mang tulungan ka. Kan may sa. Amumat no kasano ti kinapatag mo kanya. Jak to maumang agyaman kan ka. Sapay ko ma, tadi kan to agbalbalyo. Ah? Apay ko mga agbaliwak. Sikakid niya. Laklakayak nga adayo itinasrok asa nga pulo atawan. Ang mga namakabirok kanto iti ubing apang isukatam kanya. Anya? Di ka kadiagdanag. Ngamin, saan to ang mapasamak ti kasta? Ay ayatan ka unay, Dani. Kastakmat kan ka, Karen. Ipatpatag ka unay-unay. Ket namnamaak nga i-guide mo ti panagadal mo. Iti kasta, makalpas kay ti koleyo. Agyaman ak, Dani. Agadalak anaimbag para iti masakbayan ti buklan tanto a pamilya. Kasla ni Karen tinakita ka pimanaw itayan ako. Uwen, nanang. Kasla agdardaras mat. Uwen, sang-sangbutan na ngamin ti biyaheng agpasyudad. Masapa ngamin kano ti klase na yung bigat. Kasta. Ket, kumusta nga iti panagadal ti nobya man ako? Medyo marigatan ka no, nanang. Ang kuna namat akabailan na. Anya ka di itayan tay alalaan na akurso. BSBA. Uwen, kasjay sa nanang. Basta maipapan iti business. Sapay ko mga rod ta igad na ti agadal. Tapno saan mo't amasayang dagiti pagbambanugam anak ko. Nilanang met, nasingpet ken nagagat ni Karen. Iso ang mamatiak ang makalpas iti panagadal na. Ne, sigamat gayam, Dani. Kunak no asino itayan ti agtuk-tuk-tuk. Mala, umunag ka. Agyaman na Karen, ha? Anya kay dagita awit mo. Nagadadumat. Inyagan kay ti abastom. Kapuros a prutas ken natnatang. Fresh from my farm. Ay, pasensya kan Diyak pa yun masango ti agurnos ditoy. Madama nga min ti panag-review. Exam mi nga mina no next week. Kasta, ya? Ala, bayam, tasya akong ti agurnos inton madamdama. Ay, kuwan kayam. Nangan ka din? San pa'y kaririing ko laang nga ron. No awan ka nagtuktok, ang mga numat-maturugak pa'y laang nga aging gaita. Anya? Kaya't mo asawan, di ka pa'y nagharmusar. Saan pa'y? Napuyatan ak nga ron idirabi. Ay, kat ituloy mo pa'y lang nga ron ti maturog, Ringan kan to, inton makaluto, Ay, sige man nga ron. Ay, napuyatan ak nga mina talaga.
Kano ka pa'y asimang pa, tanak ko. Kasangsangpot ko launay nanang. Di mag-asapay nga miniji palengke. Ate, inggatangan ka iti tinapay. Kan inlak aman kayo mo iti sidaan nyo. Ay na, agyaman unay anak ko. Ayun gayam, imay ni Kapitan Idi Kalman, birbirukan na ka. Apay ka no nanang? Addan sa kanumanen baro a proyekto ti barangay. Ket sika tinapili na amang itrabaho. Ay na, nagsayatan nga no kasta nanang. Dumalat tangamin no amuda na saya at ken pulido ti trabaho. Adda nga adda sumangbay a pagsayaatan, anak ko. Pudnunay day tananang. Iso pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, orajak nakaadal. Adulat tamat dagiti sumangbay a pagtrabahuak. Ba nag-arumbang laeng a pagyamanan tayo iti Diyos, anak ko. Tinasayaat. Mapan mo danunan ni Kapitan Ije Balayda. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto. Nay, anya ngay man ang dagitain sang mo baraw. Inyagan kayo ti bagas kang grocery nanang. Ay na, agyaman ang unay abaraw. Awan na niya man na nanang. Ay na, talaga ang nagasat ti anak ko. Ngamin, nakatumpong itikaskan ka. Nataer lang arudan, nagagat kan nakasing-sing petpay. Ni nanang met. Adayo nagasgasa takmet na iti anak yo. Ngamin, kinayat nak. Uray adayo alaklakayak kamiso. Malaksid iti dayta. Makitak adi namot saysayangan nagiti bannog ko. Nang runa iti panagadal na. Ay na, do para kanyak baraw. Awan parikot iti agwat ti tawen niyaw. Nulakit di ta talaga nga agin inayat kayaw. Ay kat sapay kumaa. Ta talaga ada kayon tinaytuding para iti tunggal maisa. Sapay la ko ma, nanang. Kumusta kan ka rin? Apay nga italasong batam ti awag ko. Idi pa'y kalman nga agteteksak. Kan umaw-awagakan ka. Pasensya kan, Dani. Nalipatak namin to'y cellphone ko dito'y apartment iti kalman. Jak gayam na ikarga iti bag ko. Sakbay asim ragak iti pagadalan. Kasta ka di? Wan, narabyan kami ang nag-seminar. Kasta unay abannog ko. Iso adya ko na asikaso ti nag-cellphone idi nagawidak. Iso nga itaklangan na sungbatan ti awag mo. Ket, kumusta nga iti panagadal mo? Okay laang, Mat. Aywan gayam, adaman ang babayadan mi. Kasapulam ka diti kwarta? Wen ko ma. Imawag ak ijay balay, ngam awan ka nung pay matimay pauit dananang. Di ka di makaawit ditoy? Saan pay nagado ti as-asikaswag. Maistresak nga rudan kadagiti nagado ang arami di dya pagadalan. Sige, itulod ko lang nga rodan di tayong bigat. Kat, di ka mataktak iti trabaho. Sana balin tinapatag, ada ramatam. Kan may sa, kayat ka matla makita. Kailiw ka nga minang kat. Anya nga tano ipauit mo laangan. Tapno uray di kan umumay dito'y syudad. Saan ka matlaang ngamin ang masango, kapot na makumiko makidya pagadalan. Sige nga rod, masapak tulangan ngagpailin ton bigat. Ipauit ko ti kwarta ka sa pulam. Ad-adda mintas ka, Karen Balasang ko. Kiminis ti kutis mo. Aglablabasit pa'y dagiti pingping mo. Ninanang Mat, syempre nalamin ni Bagyo. Sana ka maininitan. Iso siguro ako na yung aking minis ti kutis ko. Ay na, nagasat ka anak ko. Ngamin, kinayat na ka ni Karen. Kat siyempre mo tananang. Nataer mo to'y anak yo Malaksit iti dayta. Nagagutak pa'y. Sabagay, nataer kamot ket di ang agpaiso anak ko. Nangisit ka laeng basit. Ninanang met. Tall, dark, and handsome nga rod. Ako na dagiti kaadalak, nanang. Pagyamanak unay balasang ko. Takinayat mo ti anak ko. Oray adayo nga inaunang itisika.
Age doesn't matter, nanang. Tinapatag, agin inayat kami ni Dani. Wan matket di balasang ko. Kat sapay ko tadi kanto agbaliw. Awan ti rumbang pagdanagan niyo, nanang. Medyo nabayag mo't adi ka nagawid dito, Karen. Wan, nanang. Ado nga mintin kamakam ko jay pagadalan. Iso nga itaak lang manan anak kaawid. Aya, ay kat say-saya atong nga ron ti panagadal mo, balasang ko. Tapno addan tumot maipagpanakkel mo. Bakay, Apay ka de lakay. nagadumot ti grocery di lamisaan. Apay sa dinaw tinaggapuan da gijay. Iniyag mo ni Dani itay agsapa. Adapay dua ka ban abagas nga inted na. Ay, nagsaya atin no kasta bakay. Ay, huwan nga magkasla nakababain mga rudan lakay. Sanda pa'y nga agasawa iti anak ta. Ngam, kanayon amang yumay iti abastuta. Imbag kumamit ano saan na apagad-adalan di anak ta. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam bakit. Nga main, saan mo met adinawat? Inted na met. Kan may sa, uray saan da pa'y nga agasawa iti anak ta. Patyek nga isudan to mo ilatag katuluyan. Tinaw. No maminsan, ang damot pagsayatan na. Ngayon, itapay laeng, amo tayong ti ugali ni Danay. Saan akas ka dagiti daduma dita? Nakalaslastog da ngagsasaw, nga mawa mo ikarkari dagayam. Ay, sa bagay mo't kit di alakay. Nagasat ki di anak ta, ngayon, iso ti inayat ni Danay. Tam ka pagad-adalin na pay. Agab, anya ti panagkunam lakay. Iti anya. Ay ayatan nga tamat ti anak ta ni Danay. Ah, No bilang ta makaadal ni Karen, saan nanto nga ta nga ibain ni Danay? Saan mo't siguraw? Unay kalaki din ay. Di mo kumamapagpanunutan iti kasta dyan na mau. Panagkunakit ay ayatan namot ni Danay. Tanya pala birukin na ngayon bilang. Natarmot ka ni Danay. Kinaggagayt, nagsingpait, kinaganos pa'y ataw. Ala, di kagdanag. Siya kundi makaamo amang yapan ka ni tatang mo di ospital. Agyaman akunay, Dani. Ibaglaang hantada ka akanayo namang tultulong kanyak. Kastamat tan iti pamilyak. No awan ka, jaklam mo na niya ti aramidag. Awanan yaman na kunakmanan. Pakaragsakak timang tulong kan ka. Pamilyak mo ti pamilyam. Tikid di pa nagadal mo tinto na rem. Di kagdanag. Siya kundi makaamo dito eh. Sige nga, Rod. Awagan nakto apaman amayapan mo ni tatang iti ospital Iti kasta, maamuak mat no kasano ti kasasaad na. Wen, ala, tagrubuatak labiit. Kalpasan na, mapana ko ni Jibalayo. Sige nga, Rod. Agan-anad ka. Bye. Wen, agyaman hak. Bye! Hello, Karen, anak ko. Hello, tatang. Kumusta kayon? Kumusta tirik nayo? Awan rumbang apagdanagam anak ko. Nasaya atin ti kasasaad ko. Kinapudno na, kapampanaw lang ni Danay. Iso ti gimatang kadagiti agas ko. Inikan na kami pa'y iti kwarta ka ni Nanang Mau. Kasta ka di, tatang. Ala, noan niya timbaga ti doktor. Iso kumati aramidan niyo. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Uy, nanakaw. Ay, uwan gayam. Pa'y di ka kadipay makaawid. Kita to makaawid ak into no may alawas, tatang. Umawag ak to, apaman amalpas ko dagiti aramidak dito Ala, nakaw. Kailiw da ka nga minan. Iso asapay la ko maata makaawid ka. Ure, may salaal daw. Kailiw kayo matan, tatang. O sige nga, Rodan. Baliwan tayon tumanan ti agsarita. Ado pa'y ngamin ti aramidag. Sige, anak ko. Bye! Uy,
Dandan di ka na ilasin ha. Tumataar ka ngamin. Sika talaga, Venus. Mangrabak ka man ako nakon. Apay nga ay asaan kayo mat ang nagkuyog kiniinsan Karen. Kwa, kasano ko mga kuyog kami? Kat adamat iji bagyo ti kasinsin mo. Ha? Ni, bagyo ko nam. Kat no isumat tinasabat ko itay manong. Nasabat mo ko nan? Amangan no sa bali. Kahit ko asawan, amangan no nagbidot ka lang itinakita. Kasano ko mga agbiduta. Kat no nagsao kami pay nga rod. Gimatang iti karne kan natang. Iso kano ti pangrabyan da ita. Ha? Rinawak ko pa'y nga rod, sa mabuting kamay, ngamin lumuklok magmat, ang agis-isom laang mat. Sa bali latta ngamin no nalaing nga agaywan tinobyo na, saan ka di manong Dani? Kwa, una. Sige, mapanak man pa'y nga rod iji balay da, Venus. Kat, agyaman na ka. Awan anyaman na manong Dani. Sige, agan-anad ka Karen? Di ka kumagong ungat, Wen. Ada ko masalud-sudak. Anya day ta, Dani? Ada ka di parikot mo? Uwan no, parikot iti nagbaetan ta? Ha? Ni, apay mata nasaludsud mo day ta? Una, takas ano. Sakala umawag ngamin no masapol mo ti kwarta. Anya? Pasensya kan no kastagayam ti panagriknam. Ang awan matyam mo kaparikot. Amangan no panunot mo laang day ta, Dani. Kwa? Pasensya kan, Wen. Pasensya kan, no anyaman tinaybagak. Sorry, Karen. Pakawanan na ko ma. Nalabit aban nung kula da ito eh. Isa tila mapampanunot kon. Awan anyaman na, Dani. Maawatan ka mad. Pasensya kan, Wan. Makumikumak ngamin na talaga iti panagadal ko. Isuhasan ka pa yun na masikaso. Okay lang. Maawatan ka man. Pasensya ka lang kung makanyakon, Wan. Makonsensya pa ikit din iti naibagak. Nagadado lang aro din na pampanunutan. Mainay-nayo nakpay. Awan anyaman na, kunak manan, Dani. Kan maysa, talagamat nga dabasol ko. Karen. Oo, sige ha. Idapa kunda ito'y. At upay nga mintinaskan nga ilapas ko. Sige, mangipanak mamat iti merienda dagiti trabahador ko. Agan anad ka kumanditawan. Wan, kastamad kan ka, Dani. Sige, bye. Sige nga, Rod. I love you. Bye. Amom barok. Kasta unay apanagyaman mikan ka. Gapu ka dagiti adun anay tultulong mo kada kami. Nang runa kan ni Karen. Awan anyaman na nanang. San kayo mo't asab sa bali kanyak? Gaputada kayo kat nga ron tinaganak tinobyak. Sumagmamanulaan abulan kat agturpusan ni Karen iti kolehyo. Uwan nga ron nanang. Kamaw dyanan na. Agturpus matlangan. Mabalin kami tumot siguro nga agkalay sa. Ay katuan abarok. Ada amin kan ka desisyon. Makaamo kayon kan ni Karen nga agtulag may papaniti dayta. Saan kamin amakibiyang ta nahustuan kayo matan iti tawan. Uray kasta. Kasapulan mila tamat ti panarabay yon, anang. Ngamin, amumi nga adu nga amang ti padasyo iti panagpamilya. Ay katuan no may papan iti dayta awan parikot. Laglagi pa inyaw nga adda kami laeng dito'y anak kasuporta kada kayo kan ni Karen, Dani Barong. Ay, agasam man ka anakan. Bili ba ka talaga iti kinaalis ma? Ha? Saan la trabaho iti aldo ti pagalistuam? Alisto ka pa'y ngagtrabaho iti rabi. Ni, anya tiket mo sawan, Uncle Berto.
Masikog magaya mo ni Karen. Masikog ko na, Manggal. Kawan! Isumati ang warwara sa damag dito yung lugar tayaw. Anya, Di mo na graduar ni tabulan na ya. Apay no, tulagan yung tikalay sayaw. Itigas ta, mamabinsan tigas to siyaw. No siya lamay sa uray saan nga trabaho ni Karen. Patsek asan nga agbisin ti pamilyam, kaputan nagagat ka. Nagagat ka nga agtrabaho. Malaksid iti dayta. Ay sos, naglaing ka pa'y adumiskartay. Saan aya kaanakan? Pakawanan na ko, Dani. Diyak amo ti sawa Karen. Nagtalakakan ka. Impay ko amin akasapulam. Kastamatan ti pamilyam. Awan sa bali at pinampanunot ko. No di ti pagsayatam. Apay. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanya ka. Anya launay tinagbasulakan ka. Awan, Dani. Awan basol mo kanyak. Siyak din nagbasol. Nagbalinak analupoy. Gapoy iti kaawan mo iti sibay ko. Inayat kanin patag ka iti kastaunay. Kastamot ti pamilyam. Hangim apay. Inayat ka mat, Dani. Ammom dayta. Iso na lang takasla na pukaw dayta. Gapoy iti panagin na dayota. Ininot anat nagtirik na ka ni Alex. Gapoy iti kanayo na panagkuy-kuyog. Ken panangan andingay na kanya, kabayatan ti kaawan mo. Iso na lang tanaladawan ti amin, idinaamwak nga dagayaman pamilya na. Apay ngay talang ay pagamtay toy. Itatamasigog kan. Nagbutangak nga mindani. Amok nga gungat ka. Ta sino ti maragsakan iti day tangay na ramid mo. Nagdanagak nga mga nubabawyam amin nga intultulong mo iti pamilya. Una yan, Karen. Pakawanan na ko, Dani. Ala, huston day ta panagsangsangin mo. Anyang nga rod. Adda ditan. Dalpasan ti amin. Di kagda nagtapakawanan ka. Iso na lang. Tagas la namin pinsanan, anapukaw ti panagayat ko ka. Dani. Ngiburay no kasta. Agtalinayad lata ti panagpagayam ta. Kabayatan ating tingitingag tirik na parakan ka. Awan mo't siguro ti may bagam. Amom no kasano ti kinapatag no kanyak. Iso na lang. Ta sa anak mo't a robot. At damat puso ka masaktan. Sapay ko mata maawatan na, Karen. Miss F, idinagam-am mo kami kani Karen, aklunak analav at first sight ken kuana. Iso nga papatik nga rod tinangaram kanya na. Nagbalbaliwak iti kinaman nang inom ko. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko kadag iti amin nga aramidak nang runa unay iti panagtrabaho kan iti inaldaw a panagbiag ko. Nga manyan takas jayla ang gayam ti pagtungpalan ti amin. Jak malapdan nga ay ayan ti bagik. Sayangak amin abannog ken sakripisyo para ken kuana. Naggraduar ni Karen sakbay adim makkal ti tiyan na ket damag ko asinarongkaran gayam ti lalaki ijay balayda. Nasakit tinakam ko. Iso nga ita, minnalemanan ti panaginom ko tunggal malpas ti trabaho mi. Sapay kuma ta nakaibati ak iti adal nang runa kadag iti padak nga agay ayat iti napudno. Toy pagayam mo, Dani.
Ken ka pagayam Dani. Wen, pudno asayang, ngam panagkunak kat di mon sayangan tinaitulong mo kani Karen. Kastamatan iti pamilya na. Nasakit man nga masapol nga ag-move on kan. Lipata mon tinapalabas kat mga barwanan ka. Saan lang ani Karen ti babae dito'y lubong. Ti panunutom ita kat ti masakbayam. Luktam tapusom nga agayat manen. Patsak a masarakam tumatlaang ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam Dani, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritan nga intay kan biyagita, ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Efren, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbagngal daw kada tayo amin. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Efren. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko ang madama apagdaldalanak ita. Kababain man ngam intorturad kon, gaputa amok apakaadawan daytoy iti adal. Ket kayat kumatlaangan akiddawan ti kapanunutam, may papan iti inak isalaysay. Adain kasar ko ngam saan nga iso ti kadandanak ita. Adda may sang anak mi ket isulaangan ti rason ti komunikasyon mi ngamin adda meten bukod na a pamilya. Aklonek asyak ti immo na anagaramid iti may kaniwas. Minansyaak ti sagrado akallay sami. Iti agdama ket empleyado ak iti may sa akumpanya ti lugan. Inkabbalay ko nga rod ni Grace, ti babae anang isukatak iti asawak. 5 atawan mi metten nga agdenden na ngem awan anak mi. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Agawam ti agsukat Efren, aldawan, jak kaya ti maladaw a makimisa. Huwag ka di bakit? Nalpasa ko no? At ito tulbag. No kahit mo umunakan ng jalugan. Ay na, agawaam kit di, tagkid dantan a bumaba. Pabit lang nga road, tag sapatos akon. Ali, partakam nga rod. Nakabaybayag ka nga gunggunay. Wen. Amom a Domingo ita. Sigurado nga dumanan ti tao. Matraffic tan tumanan. Awanan a. Karkaro na maladaw ta. Ay, nakabaybayag kan tumat kami nga gunggunay. Atiw mo pa iti babae mo. Relax. Everything is under control. Atay ta. Dalpasa. Mala. Mapantang nga rodan bagat.
Sa dino ti papanam, friend? Sa dino pa'y kumangay, bakit? Sumrikak iti trabaho ko. Sigurado ka? Yes. Anyat orasan? Apay nga itakala nga sumrag? At dan samat tan sabali at trabahwam, friend. At ay ka manan, bakit? Mangrugi ka man ako na ako. Mapana nga rudag trabaho. Di uray awagam ni Pari Leo. Damagam kinkwana no sumrikak itay di opisina. Siguradom lang, friend. Di ka agkam-kamali kunakmanan, Weng, kunak lang nga rudag. Di uray sumurot ka. Idi kasta, mapnek ka. Sayang pare. San anak ka umay ni bakit mo? Wala nga rod pare. Nag-overtime na ka nung kami ni Jeparlo. Tinaksaya ka pare. Ipalkutan ka lang ni tiyawid mo. Iti kasta, maramanan namot ati handa ni bakit ko. Sige man nga ro. Bagla nga, pasalubong ko ko ala. Wan pare, ang kabailampay ka rin tagmanayaw. Gato na pare. Siyak pa hindi ko na. Saan pa yan nabartag? Nakainumak labas si pare. Sa bagay pare, basi mo lagamin tininom tayo. Nagawid mo nga minatagos, dagiti katrabahuan ta. Wala nga rin pare. Tudwata mo gaya mo na nabati dito eh. Mga mahihinang nilalang. Nga rin pare. Nay, pare. At ang sama awag mo. Amangan na ni commander na ito. Wala nga rin. Ay, kasong bata mo na pare. No, di mo man ang kayat maalmalay. Nan, kitak man ta cellphone mo, friend. Abet yung cellphone ko bakit? Ang mga nutila manan in-chat mo idirabi gapo iti bartag mo. Mudto iti cellphone mo, kunak. Ay, unay ka lagi din ay. Awan. Atoy. Ay na, friend. Amukan. Amukon ti style mo. No kunak nga awan. Naginom kami laing itirabi. Kalpasan na, nagawid ako. Balay trabaho balay lang arudin tayan ko. Ngam agsuspit siya ka pa'y laing. Kat, makaungat ka. Agreklamo ka, kasta ka de. Saan ba yun bakit? Ibagbagak lang. Mapaiswan ka siguro. Iso akasta ti reaksyon mo. Ay, makamu ka. Wanya ti panunutan. Basta awan, ti inchachat ko a babae itirabi. Period. Nagawid ka ba't friend, anak ko? Apay, ada ka di manan parikot yaw ka ni Grace. Awan man nanang, masurunak lang kami. Itian niya. Ipapini lalaki din. Nga ka naman ang katsajat ko babae. Anya. Makapikon mo tigas dyan ibagbagana. Inton ko, impay-pay sukon. Ay. Di ka man agar-aramid, friend. Inaramid mo lang aruden, aramid manan. Kasano? Kat aramidag lang arut amin na kabaglakon. Tapno maliklikak na kita ang banag. Ngam kasla idurduron nakmat ni Grace nga garamid man eh. Ay katagbalbaliw ka nga minan na anak ko. Saan kami na kumkumporme ti mapan mo itchat-chat no iti-text sa babae. Laglagi pa nga iso tinagsinaan yaw nga gasawa. Kita amita. Agrebrebel di dyan anak yaw gapo iti kasta nga aramid yaw. Ay. Madanagan siguro ni Grace. Nga men, isumatiwagas anagamamuan yaw. Day tapisbok. Ang mga nuti ko nanak at makabirok ka manan iti sabali apang isukatamken kwa na. Liklikam nga minan, ti makichat iti asino dita a babae anak ko. Iti kasta, awan panggapuan na nga agimon. Nabartag ka manan, friend? Saan man bakit nakainom lang? Apay, asino ti barbartekam, ha? Siyak ka di? No naumakan, agsinatan, kat pumanaw ka matan dito'y balay ko. Anya ka di maninda kita nga ibagbagang bakit? Nakainom labasin ta, nagadumanin alablabidam. Kabisado kan kunak manan. Amok nga damanan kalukwan nga aramidam. Ayun na ikan Grace, puro ka suspect siya. Awan kinapudno na kita nga ibagbagam. Nagbalbaliw ako. Sige lang, ti babae nga ipatpatag ko.
Bait ako matikanayan mo lagi pa. Uhu! Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaeng? Grace, Hoy, Efren. Laglagi pa ma? Saan ka nga umububing? Iso ama kaammo ka no di ka payla ang balbalew. kabaro-baro da ito'y abara. Akin ko pa nga tayo ito'y. Tinasayan, dito yak pala. Agurdirak man kid diti bit. Pagururayak asumaruting titudo. Sakto agawin. Waiter! Ano ti order mo, sir? Mira. Siya nga rod manong Efren. Kumusta kan? Imbag man, ta na isarong ka dito'y pwesto. Nakusta? Sikatakin ko kayo dito abar? Wan, kinapod no na, kaluklukat mila ang idinapan alawas. Wow, talaga business-minded ka mo ta, ading ko. Saan mat manong Efren? Sakto lang. Oh, itataam mo mon dito'y. Kanayon tumat siguro ti umayan niya. Ikaw na. Apag gusto mo't ngamin. Ngayon pigsa na titudo ita. Nakamotorok ngamin. At tsaka maikarga ti kaputi ti motor ko. So, naglinwak bi. Talaga nga everything's happened for a reason. Anya, manong. Wala. Aywan gayam. Agbirbiro kak iti mabalin nga agset dito'y. Oray Sabado kun Domingo laang. Amangan no adam mo. Ay, siya ko na. Anya? Wan. Siya ko. Dahil talaga nga. Basic. Kabailak mo ti aginterten gay. Sabado mat ita. Ngam apay anak kasukat ka, Efren. Wan bagay. Aggigak kita. Sa dino? Ijay at akabarbaro abari jay. Sabado kan Domingo ti inted akin bagi ngal daw ti set ko. Asino nga iti kadwam? Bawan, siyak laing bakit? Solo performer. Adda kasi nublat ko. Kalpasan ti may sa oras aset ko. Anya oras kanto ngay amalpas. Parbangon to na bakit? Maturog kanton. Iti kasta. Saan ka mapuyatan? Agtuktukak dulatan. Intun sumang petak. Kayat mo asawan. Regular kandita. Imbag man tainik kanda ka itigi. Kat kabarbaro day taban. When sikot ngaming amok takin bagi. Iti day jabar. Ay kat saysaya atam nga rod ti agtrabaho, Efren. Siguradwam at talaga at trabaho ti asikaswam. Oh, adtoy. Uminom ka pa'y manong Efren. Pangururayam iti laset mo. Wala. Apa gusto? Medyo namagaanan ti karabukob ko kahit. Nagpaluto ak iti crispy pata ang pulutan. Wow, naghihimasin. Gut, uminom ka ba ta? Ag-cheers ta. Sige, ngambasit lang ang mga nudyak makaawit ijay dagos ko no masubra at ti uminom. Awan parikot iti day ta. No kasapulang itulod ka. Di itulod ka, ijadagos mo. Anya? Sika at talaga manong Efren. Pudno ti bagbagak, Mira. Sige, wanan. Aginom tangaron. Ngam siguradwam lang nga itulod nak manong. Wen, danag mo na ya, adi. Pakarang sakak una iti magitulod ken ka, boss. Oy, pare friend. Apay pare Leo. Nagpintas ken nagsiksi magayam ti bagbagamakin kuko iti dayti abar. Ay wala pare. Ay sus pare. Nakajakpat ka mga ruran sapay ikaw obingan na siya. Tagay mo pare. Ang mga nod na makanggagin ka. Itaan niya pa iti panunudan na. Nakasta. Naka-score kan pare. Saan mo pare? Awan plano. Kan may isa. Ubing pay ni Mira. Malaksi di tita at ang boyfriend na. Ay sus! Di nakmalay ti kakasta pa nagrasrason pare. Todo tinay ka man ako na ako. Sigapay mo. Kano,
kakasta ti type mo. Imposible yan. Kinatamag ko akalain kayo kung anong agkuyog. Si Kabot pare. Nakadamaga man ni si Deta. Pulno agkuy-kuyog kami. Itultulog ko lang matijit agos na. Kalpasan na, agawit ako maltayin. Kaslagat mabati pare. Di mo iba nga. Alagbalbaliw ka. Di ta kasalas a maturog. Anya, ne, apay man na aya bakag? Jak kaya ti agat arak akaida. Ay, basit lang matinin mo. Uray pay, basta di ta kasalas a maturog. At to'y ti ulas kanpungan mo. Unay gamot din, Grace. Asino ti kachat-chat mo aparparbangon, ha? Aha. Mutoy ti cellphone mo. Ne, cellphone ko man nga. Mutoy ti cellphone mo kuna. Asino daytoy Amira, ha? Efren? Dahito ti Busko. Iso takin bagi iti bar apag sesitak tunggal Sabado ken Domingo. Nukas jay nga agclose kami ni ti bar. Itultulog ko itagos na sa akto mo nagawid. Anya pa'y ti damagam. Apay aya amasapol nga itulod mo. Kat nagadumat ti taksi a mabalin na pagluganan nga agawid. Manmanon ti taksi no kastoy nga oras. Ken maysa, agawid ak mutlangan. Awan magakas na no imotor kon. Sakto itulon iti dagos na. O niya, adda pa'y ti ibagam. Tanawanan, maturog akon. Uminom taman ket di manong Efren. Ay, wala. Hindi talaga ya. May mayat man hindi kumanda. No medyo ma-charge ti karabokog. Medyo lumukay ti boses. Wala. Itay ka pa'y ngamin apalpaliiwan, manong. Kasla nakaununag ti pampanunutam. Adda ka di parikot? Ay, kung awan. Adalang katachat ko. Ni ka di bakat mo? Ay sa, bargatak. Agay-ayag namin itigig. Iso na lang ta kori man. Kuripot. Kunaklakit din no ni bakat mo. Nagatidog ngamin kat ti chat mo. Ay nakasta kami ngamin itinobyo. Kas ita, agap pa kami manan. Ne, anya mo ti pagap-abaan nyo, Mira. Sobra ti kinasiloso na. Kinapudno na. Pag-imunan na ka. Anya? Ne, kasano ko mga pag-imunan na? Di na kaya ti panangitultulod mo kanyak ijay dagos ko. Agtaksi akla kanon. Amangan kanong amin no adda milagro nga aramidan ta. Kabayatan ti panagkuykuyog ta. Gapo iti asar ko. Imbreak kon. Ay, kinapudno na. Kastaman ni Grace kanya. No kasta. Pudno ti mapalpaliw ko. Wen, masursurunak nga rudan. Inton ko, ipay-payso ko. Aray ta! Alaam amin ang akagawaam kat pumanaw ka ni Fren. Panaw! Bakit apay man rin aya? Di kan agin didiam mo. Ada nakakita kada kayo iti dayjay Amira. Nagkuyog kayo arimor manipod iti may sa hotel. Anya, di ka makatagari? Ngamin pudno tinaydanon kanyak. Bakit? Awan kinapudno na dayta. Iparang mo kanya, tinangidanon kayong katagsarita kami. Imbaga, tamang ipakita iti ebidensya at talaga asyak tinagita na. Di ka kumabot basta-basta mamatilat na. Siyak ti asawam. Iso arumbeng na laeng. Asyak ti patyem. Di mo't adabar apag sesetang ni Efren? Apay no ijay langan ti papananta? Ay saan? Diyak kaya timapan ni Jerona. Ang mga numabarte ka kat makaarami dak pa iti sana may parbeng. Ha? Ni, anya ti kahit mo asawan, Grace? Ado timang mangag ko at chismis may papankadakwada iti kampay ide kat boss na. Kuna namat nga awan kano ti kinapudno dagita madamdamag ko. Kat, mamati ka mat? Kahit ko asawan, patsyem ka di at talaga nga awan madi nga aramidan ni Efren? Nga awan babae apag luklukwan na ita. Makaamumat ni Efren no agaramid iti jak magustuhan.
Amo na matan ti ugalik. Ha? Saan man kit dito ti pagsaritaan ta? Imay ta dito'y tapno ag-relax. Saan kit atapno ma-stress? Sa bagay. Ang ginomtakit de. Adto'y ti basom. Oh, Okay. cheers! Cheers! How can I tell her about you? Kasano day to yan, Efren? Masikugak samatan. Anya? Nay, kung naman no, ada tumtumarang nga agas. Tapos saan ka hagsiko? Ay, naliwayak nga rod idinaudi nga da napasamak ka data. Anya? Tinasayat, mga lakay ti pregnancy test. Iti kasta, maamonta no talaga masikog ka. Day tamat lang ang tiplanok, Efren. Ang kasanon no positive ti agbalin a resulta. Ha? Ay, Okay lang no di nakabailan nga itakder. Maawatan kamit keti. Ngamin, adamat nga rodan kaliblive-in mo. Diyak mabalin nga ikamat ti bagit. Ngamin, amok mati sitwasyon mo. Mira, Tidawatak laang. Di munto kumapaglibakan asikati ang mati ubing no bilang laang. Kat pagyamanak unay, no aramidam to ti obligasyon mo, kas amati agbalin nga anak na, Efren. Hoy! Sika babae! Ha? Umay ka man dito! Tibuok ko! Imbatan na! Day tatirumbagan kagatal a babae! Amom lang arudan nga da asawa ni Efren nga nagpasilog ka pala! Anay ko! Amen! Ano tumapaspasamak dito? Efren! Amay ko! Pingagsipat ka nga'y bakit? Nagpuskol tarupam ang mga wag pailaang kanyak iti bakit! Ulbod ka! Awanan kayo iti bain! Bakit? Agparbeng ka kuma. Di ka kumamot agis skandalo dito, oy. Kababain ka lagi tita tao. Mabain ka nga giskandaloak! Ngam di ka nagbain anang hotel iti day ta babae! Mabain ka nga giskandaloak! Ngam di ka mabain iti kinagatalyo adwa! Bakit? Agsinatan, Efren! Alam amin ang akagawa am balay kat pumanaw kan! Agdan na kayon iti day ta babae! Total! Masikog matan! Grace! Grace! Kasano day to yan, Efren? Mira, pasensya ka na. Awakan kang tulangin. Apaman ang makapagsarita kami kini Grace. Ala, palawan ka. No kasta, da kayo ti Mrs. ni Efren. Wan ma'am, imayak, taumay ko ibaga, ano mabalin, ikatan nyo iti trabaho ni Efren. Ha? Ikatan nyo, iti kasta, maikan iti pagnakman na. Pasensya kayon, Mrs. Ang ampanag ko na kat saan abasta ikatan mi ni Efren. No awan mat ammo mi amakagapo. Ay kat syempre, gapo iti kinababaero na madam. Ikatan nyo, iti kasta, maawanan iti trabaho, kat agnakan. Iti kasta, di nan ulitan pa iti kasjay nga aramid na. Mrs., pasensya kayo na talaga. Ngam no may papan iti daytabanag, outside kami dita. Ngabin, personal abiyag ni Efren daytan. Saanan amay papan iti trabaho na. Anya, No para kanya, nasaysaya at siguro no da kayo adwatag sarita. Pasensya kayon, Mrs. Bakit? Sorry ka din. Pangaasim, pakawanan ako. Saanan ang maulit. Promise. Ikarit, agbalbaliw ako. namin ano kan anag kari Efren, ngam awan matlata. Maumuma ako na talaga. Ti ko nam kadi. Sa anak amasaksakitan iti kastangar aramidam, ha? Grace, bakit? Pakawanan ka iti may sa kondisyon. Ha? Anya dito, bakit? Ibagam, aramidag basta lagit ni mapakawan na. Manipod ita. Saan kan amakisinarak iti dayja amira? Putdemon ti anyaman a komunikasyon nyo. Katlipatam nga adda anak mo kan kuana. Anya? Nalawag tinangag mo, Efren.
Kat maudin day to'y apanang pakawan ko ken ka. No aramidem pa'y maminsan. Talaga nga agsinatan. Bakit? Wan. Ikarik, saan ang maulit? Promise. Kumusta kayo matan ka ni Grace, anak? Okay lang matala. Okay lang ko namgam kasla na liday kamat. Kasla sana aminin ang naragsakit ito, nana. Anya? Nay, anya ti kayat mo asawan iti dayta, Efren. Di ko napakawan na kon. Ang panagrik na kasan. Ngamin, ang kanayon naman nga isidir di napalabas. Malaksi di dayta. Pinaritan lakpay amang ted iti sustento karagitan nak ko. Tunggal marabyan ang agawit. Pasabtan nak idag kakasakit asarita. Kaslawan maitultulong ko balay. Ay, Nanang, amo ka nakabasolak. Ang iti dayjay. Iparupan namit launa yan ang managbasolak. Kaslaawan mo't mading ugali na. Kasla pa nagkita na iti bagina kat perpekto. ay kataganos ka. Taisumat ti kinayat mo, anak ko. Nanang, Awan ti pabasulam. Ngamen, si kamat tinagaramid iti dayta. Sika tinagaramid iti gasat mo, anak ko. Miss F, adupay dagiti jakon inlanad a pasamak. Kinapudno na talaga a jakon makaanos. Maumuma akon iti ugali ni Grace. Panagriknak kat napukawan ti panagayat ko kenkwana. Adda dagiti gundaway nga okay kamimet. Ngem pagamuan kat apapaan nak. Inton kwan, isid-sidirnan tinapalabas. Aklo nakmat abasol ko ti amin. Ngem rombang kadi nga isidir na tinapalabas. Mariribukan ak una yan. Jakon ammo no anya ti aramidak. Adda ak ita dito'y balay dananang ko. Sang kaibaga ni Grace nga agup uparak manen kano iti ayan ti babaik, iso ajak agaw awid iti ayan na. Sapay ko mata matulungan nak, to'y pagayam mo, Efren. Ken ka pagayam, Efren. Awan ti sabali ang makasulbar iti agdama aparikot mo, no di si kamatlaeng pagayam ko. Adakin ka amin a desisyon. Panagkunak kat nasaysayaat no kasaritam ni Grace. Agsarita kayo iti nasayaat. Ipalawag mo kenkwana ti amin. Ibagam kenkwana ti marikriknam. Di mo itarayan ti parikot pagayam ko. Agawid ka iti ayan ni Grace kat sangwam. Kasaritam iti nalapat. Iti kasta masulbar ti madama a parikot yo. Alakastan pagayam, Efren, kat pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas.
Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayan nyo, sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Julie, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 idi nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkal mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panagasawa mi. Naannayas mo ti nagbalin a relasyon mi kas agasawa iti lasod ti 10 atawan a panagdan nami. Naadaan kami mat iti 2 nga anak. May sa a pulis ti asawak idinto ta may saak mat a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami nga minton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapanag-duty ituludnak pa iti klinik a pagtrabtrabahwak. Kasta a kanayon tinagbalin a rutin mi iti manu atawan a panagdan nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalansyam ka din? Wan, nalpasan. Kita dita kabinet. Nakahangar. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Inka ibalisan ititimba. Tagpapudotak matan itidigos ko. Tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan. Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmatan kan ka. Taidagastak ija ili. Nilara, anya oras ti klase na. Agbasto ka din? Kat ilugan mo iso pa'y di pamasahin na. Agawan yung orta gunay. Agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Bert. Kita man. Ni, awan mo't nakasave anagan. Number lang mat. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ti pagkitaan ta inton madamdama. Ni, adamanan. Ngam, sabali mat anambal. Urayan ka inton lunch break me. Na, Julie, ayan tayo tuwalya nga ipapaalaki ka. aywan, mabit lang. Umayan. I-delete ko dagito at text messages. Itikas na, di na maamon abinasak. Ay, tuwalya ko na. Unay batay, aldawan. Wan, umayan. Nakaturturog ako. Jakmat lamang abakon. Buenas. Oray siya nga ron mare, jak matlag hitsan. Adto titaya. Isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No jak pa'y lamang abak agawid akon. Ay parehas ta mare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laws. Ay, disturbo mat day to yan tatumanix. Ni Bert tinag-text. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Ang alas 12 mat gaya man itirabi eh. Ay, replyak pa'y. Wan, agawi dak damdama. Oh mare, piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Ops! Oh, sapaw! Sapaw pa'y ijay! Ops!
tungit! Ayos! Sa wakas, Mare, nag-hits kan. Wen nga rod, Mare. Sige, taya-taya manan! Taya. Julie, Oh, ada ka di pa nabati nga uging? dak mo At dapay siguro, kitaam iti likod. Ingka man kitaan. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malumton aday ta dinardaraan, nagdengdengak, nagprito ak iti bangus, sako sinagpawan iti rabong, dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasan nga Ay, inton bigat nga rodan sa agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi Anya, katno kaaw-awid mo lang, ita, agduty ka manan. Katuan, nakisinukat ngamin ti karilyebok kumaita. Iswasyak pala ti agduty. Isunan tumot inton bigat. Kasta yan. Wen. Ala, isaganam gayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito Awan mo't kan, nabalbaliwan mo't ngaminan. Dito'y idikan. Awan mo't kan ti klinik dito Kaslamat lads dag ito Ay naglokon. Dayay, agdagad iji abanda. Agdamagak man. Ni Bert samat dayjay. Wan, ni Bert nga agpaiso. Adamat salsal labayan na babae. Naglokon. Na, inagkan na pa'y itibibig. Dagiti awanan bain. Naglugandan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga agduty. Ti awanan bain alalaki. Makaawid kan tulaang ijay balay boy. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya. Wen, nilakay ko nga mintigard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay namare, bayam. Uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Anya kumangay. Awan na sakit abakran ko. Makaamumutan iti biyag na. Ha? Di ka di agungat, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakran ko kunakmanen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga. Nudad dumalaang ang mga nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayati at dakarbengan na amang loko. Saan asyak tiluklukwan na, kabailakmat. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie, ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay. Awan mo't na isagana dito Adto'y ti sapatos mo. Adto'y ti medyas mo. Apay, di ka sumrek iji klinik? Saan ko adyuti ita? Mapanak tulaangan agbakuna iji barangay hall. Ngam madamdaman ton, taglinisak pa'y dito'y balay. Ayan tayo perfume ko. Apay ngawan dito Ay na, usaraman mo't tamatamboy. Day taman ni mulmulagatan na ka. Ay, wen gayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan, nang ikabil akon. Ingkabil kon, itilugan mo. Nay, si kamot, Mare. Itaman pa'y adim magas ka dito'y balay? Wan mare, kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliwa, tapno maikat ti dudukot ko. Ah?
Sa dino nga iti papananta, Mare? Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kayat ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit laang akan nito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrubatak. Agkuliriti akman mo't baset tapno presentable. Ala, agawa am nga rod amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July? Ah? Anya madamdamag yo, tatang. At anang idanon kanya nga da kanukalukuan nga aramidam. Ay natatang, chismis man daytan. Anya nga'y kumatikalukan nga aramidak. Di ka gararame di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha? Tatang, nalinis ti konsensya. Awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo. Takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapahay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwin nyo amanugang nyo ti kasarita yo, tatang. Taiso tinabatad nga agar aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na. Ha? Di kabailakmat. Apay, isulaang ayati at dakarbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Ken laglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Isong agparbeng ka kuma, ha? Ay, aping ang sipat ka ngay. Agyaman ka ta si patlaeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka. Katsi ka. Asino mat ti babaim? Sumungbat ka pa ilang. Di mo isublikan nyak ti salsalod sudok kan ka. Apay, ti kunam agsangitak. Ti kunam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakaasi. Tapno sinaam dagiti babaim. Saan? Nita. Sige! Oh. This one nakpay maminsan taag sinatan. Natangsit ka. Abay, asino ti itang tangsit mo, ha? Sika tinatangsit. Apay ti kunam, si kalaang ti kabailan na ti agbabae. Ha? No kabailam, kabailakmat. Dinakman ikasta-kasta, bait. Sa anak amabutang kan ka. Sa dino pa'y itaan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawan ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramitan yaw. Tata. Awagan wano tiksam. Ay wam tapno agawidan. Adda ka no iti balay ti gayem na, tatang. Ay, anyan tikas tagaramid yo, Julay. Itapay, tadadakilan dagiti anak yaw. Sa kay agaramid iti kasta. Jay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagito eh. Kinapod no na. Awan mat mariknak apamatag manipod kan ko anakat. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak mi. Agasawa kami gapo kadagiti anak mi. Ngem awan mat ayat iti nagbaitan mi. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sami. Da kayo laang mat ti akin nakam iti panagasawa mi. Julay. Puno mat, saan ka di? Apay, di yu ayamadlaw manipod nagasawa kami. Inaramid naklaang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko. Uray agbabae. Aramiden na ti kay kayat na. Taaramidak mat ti kay kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. Yung ka man sukunan dyan, anak mo. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya, nakadamagaman. Basta da nang idanon kanyak. Saan na nanasken pa'y amamuan mo asina. Ingkakit kita ti anak mo. Magawa, taamangan no insuko ng tibataan. Awanan. Kat, mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikasta, mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin alalaki na sumurotakan ka. Ala,
Ingkan! Ay na anak ko, anya ka din day tangar aramidem ha? OA kayo mat, mami. O nga ibagbagam, kita man, nakaad-ado ti chikinini di tatenged mo. Chikinini lang mat. Anya, laeng kon kulamkit din. Agpudno ka man, Lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay alalaki. Hay, OA kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikinini lang, nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apaya kasta maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Dinak maten am mo arespetuan nga inam. No kaya't yu ti marispeto, di agparispeto kayo. Anya ngay, insuko mo ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Di nagsumba-sumbatan akasta! Si Lara, name. Sige, idanon nyo. Saan lang ang alayat-layat ikas tayo? Idanon nyo. Natangsit ka na. Huston, boy, di mo palaluan ti anak mo. Pangaasim. Nagpadaan nyo nga gina. Gatal kayo kit diya, salpag kayo! Kastamat ken ka, daddy. Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara, Huston, di kan sumungbat pa'y. Pangaasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. No agsaw kayo, kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na, rinukar mat ti kaunggan nyo. Agaw ka, Julie, tamangan tayo. Juan, Anyat kukuha nyo ngay. Mga na. Apay, adi kayo nagarmusar, sakbay asumrek kayo iti pagadalan. Jack mabisin, mga anak kun iti kantin. Mami, tay kwartak ngay. awan kwartak, ni dadim ti pagdawatam. Daddy! Pangalakay. Kat no inikan kamat idikalman. Inalampay ti 3,000 iti wallet ko. Ikamon ani Lara. 3,000 asasawamat. Kat no 2,000 laang tinalak. Oh, mitlaga yan. Di ada kwartam. Ikamon ni Lara. Anya ngay, maladaw akon iti klaset. Kwarta akon mami. Ala, ikamon. Lara apok. Dahil to'y kit palagip-lang ken kawan. Lolo, Luan niya kumadag iti makit kitam asaan na nasayhaat ka nagiti dadakil mo. Di mo kumararamidan. Ngamkit di agaramid kay tinasayaat. Iti kasta awan pakasarsaritaan ti pamilya tayaw. awan mat mading araramidak, Lolo. Damami ken daddy ti bagbagaan nyo iti kasta. Isungarod nga ibagbagak ken kaapok. Saan ko manatangken ti ulom? Saan na nasayat ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaase apaw. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat maibagay kadakwada? Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak? Isungarod ako nakadi mo tultuladen. Agsingsing put kakit day. Igaid mo ti agadal apok. Iti kasta, adan tumot may panakil mo inton makiasawa kan. Lolo, Balasang kan apok. Adakan iti husto atawag. Isung agparbeng ka kuma. Saan a solusyon iti parikot, ti panagaramid iti may sapay a parikot. Dayta ti mulam di ta panunot mo. Day. Ay, July, agurigor kan sabay. Pagpunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mampaya di karumwar. Ada ka mo dito nga karkarait. Isua nakunak nga gurigor kan sa. Ni tatang mat. Saan man?
No kanayon met ita nga gregreg dagiti bulbulong ti mangga. Karaidak tasakon tupuran. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man, tasan ka manin anapan nakisugal? Wano, awanan ti isugal mau. Ay kwa, saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado tinaurnong amureng mi. Kasta agtalinod ka lang dito'y balayo no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan, wano pagiinuman ti papapanam. Kaslasan ka adi adal at tao, kan pimababayan ka pa'y mengarod anak kau. Tatang. Sika ti agrabyado no bilang laeng. Sika ti saritaan dagiti tattao. Sika ti babae. Iso arumbang na laeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. San arumbang agibales ka. At ti kayat ko asawan ket aglalaki kamay. Teramidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Ornusen niya no anyaman ti diyo nagkinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay kidem. Give and take ti kasapulan tapno agtalinaed ti naurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kani Bert. Kasla babaonen ti pamayan na kanyak. No aga pa kami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry, wenno pasensya. Ti ammo dagiti tattao kat nasayaat kami. Ngamin, iso ti makitkita da. Ngam kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarik. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agadwar iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna ato kad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulo to'y surat ko. Kat pagyamanak una iti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat nga agpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki ket kastaunay ti unget dagiti asawa da. Agwalawala da, agsangit-sangit da. Tumukmo sa dilangit ti gura da ket maaramid da payan ta agilunlunod. Ngem sika ket saan. Nakarelax ka laeng. Kaslaawan anyaman na ti panagbabae nila kay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam. Ket nagaramid kamet iti wagas, tapno ipakitam akabaalammet nga aramiden ti aramiden na. Banag abiddot. Ngamin, dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramid yo. Ken maysa, talaga asika ti lugi, ngamin, babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, ken iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak ket kurang kayo laeng siguro iti komunikasyon. Naruam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamet dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo ket agparinyo kayo kadagiti vawsyo. Lagi pa nyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdanayo nga agasawa.
Alakastan pagayam Julie, kat pagyamanak unay tiing ka pa ng ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.